tsiab peb caug liaj na. Kuj coob kawg thiab na, hnub no hnub xiab tsib, xiab tsib na. Cov nyob deb tsis tau tuaj ces hnub no lawm ua ib hnub kaj ntug ua ib hnub xwb na. Kaj ntug ib hnub xwb tas na. Ces cov phooj ywg leej twg ho tsis tau tuaj no npaj siab lwm xyoo xwb lauj. Niam txiv kwv tij neej tsa nyob txawv teb chaws leej twg ho nyiam tuaj no lwm xyoo tuaj na. Xyoo no yog pib ua xyoo thib ob, kuj lom zem kawg nkaus thiab. Thaij qhov no ib pliag kuv mam li mus thaij tim lub sam thiaj lawv ua las npoo ntiv nej saib na.